dipanggang sabilang singguk baongné bengkang. Wayang wong né. Drama apa sing laku né? Wayang wong idupan. Drama sing ada ngalih. Drama. Ada. I Kedis mangis meringis matinggah di kayu manggis. Suarannyané nguas-nguis bilang peteng abu lingis. Bé bungut sing nguas-nguis gén. Ngis, ngis. Isikap serkap menangkap nyaru-nyaru ngasih. Yé. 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 Eh, mike, mike, mike bungut. Ih. Ih, ih. Eh. Pragina apa kejengat-kejengit gén bungut ci? Belen sing ngomong-ngomong, ada pragina sing ngomong-ngomong. Ih. Ida dané sareng sami sané wénten iriki ring Art Center, puniki pragina pasti grogi. Tapi cang ngorahin ci pang sing ci grogi, cang tuutan. Tarik napas. Keluarkan. Tarik napas. Keluarkan. Pang lebih kuat dari bawah. Tarik napas. Tahan 1 minggu. Bungut ci acara menyambut tahun baru nih. Bungut kejengat, kejengit kan. Matur pang seken. Inggih. Inggih, ida dané bungut ci. Inggih, ida dané, Bu. Ida dané sareng sami punapi gatra? Inggih, suksma puput. Adi puput bungut. Adi puput, inggih, ida dané titiang sareng sami, punapi gatra lanjutkan. Inggih, lanjutkan. Sing ate sambungkan munyi. Nggih, sambung munyi. Eh, lima beler, ci. Eh, men, ini, ini. Ya, ajak ngorta, ci. Si, cang bingung ngigel dini. Adi bingung? Biasane nak sing ada mabalih. Né jani tongos pesu sing maan cang, no. Tapi kan apa alih ida dané main, nak? Karena acaranya pasti suung badung jani jak. Tapi suksma ida dané kayun nonton, nggih. Kayun nonton. Ha. Kayun nonton suksma, terutama Bali TV. Inilah ciri melestarikan ngajagang seni budaya. Kayun nonton tiang suksma. Biasane di banjar-banjar sing ada nak mabalih. Ané mabalih? Paling pemangku jak seka gong, nggih. Tapi kan ci harus suksma. Ini, pidan ini sing ada sing nak negak dini, cang inget. Bin kembali ke zaman pidut lah, salah itu. Tapi karena kepenuhan. Wih, duduk ke di candi-candi itu. Di belakang agat misi paku, sing ada bek misi pesenten mabuah jelema sini. Nah, tumben. Nggih, titiang suksma. Sapuniki sampun niki ciri ida dané bangkit dari kesenian Bali. Titiang bangga dados seniman yén kayun ida dané nonton titiang suksma. Napa? Kayun nonton? Suksma pang banget. Apa buin? Kayun ngalih malih. Maksudné? Ija ja ada odalan ini kan penonton uli seluruh Bali ada. Ada odalan? Ya ada odalan di dalam pusat Balé Agung ngotonin ngaben peroras nganten. Ket. Ket ko melesin kucit. Ngalih. Ngalih hiburan. Hiburan ané alih. Grup tiang niki online. Carané? www.topok.com.sugih.ngalihgaé. Eh, bungut sih. Tapi ida ja kéto, Pak. Maténé jani kan kayun ida dané nonton. Sing ngortaang drama ba sing laku. Drama sing ada ngalih, prembon sing ada ngalih, bondres jani paling ramé. Tapi dingeh cang ci ngelah orta, ngelah bisnis jani ci. Bisnis magenep ba jemak cang gaé. Bisnis apa to? Béh, pidan ngalap bungan jepun duduk cang. Lais tuh, lais. Ji 50 pidan akilo, jani ji 2 tali sing ada meli. Turun harga tuh. Kan tias jambul cang ngocok punyan Jepun. Jani bisnis apa tuh? Bisnis dadi guide, cang. Guide? Dadi guide. Ngelah tamu, ci. Wéh, tamu cang né matané kupit putih-putih, énép-énép tuh tamu cang tuh. Oh, kané marero di pundukané tuh. Ah, tuh bébék cang itu. Adi marero di pundukané bébék, mara cang madagang bébék, bébék petang ci dini. Oh, men tamu matané kupit putih-putih, awakné énép, Jepang tamu. Oh, Jepang. Bisa bahasa apa gén tau di guide? Bahasa Jepang, bahasa Itali, Prancis, Inggris, dogén bahasa Betara takonang cang. Prancis, Itali, Jepang, Inggris. Inggris, bener. Coba bahasa Itali. Itali. Oh. Italiano, guardare, signora. Cappuccino. Itali. Cappuccino, cappuccino. Asal bo Itali, no, no, sih, no. Itali. Kalau Prancis? Bonjour, watalebu. Oh. Prancis. Prancis. Kalau Jepang? Jepang, tadawa, jeg Jepang. Ta? Tadawa. Watashi wa anata namba wa genki desu ka? Kalau selamat tinggal bahasa Jepang nih? Sayonara. A. A. Yén kantong sing misi pipis? Sakuku rata. Ta. Berta. Yén kuluk tan pleg montor? Asuku seda. Kan yén da. Da. Yén nak majalan batisné pérot? Kaki tak rata. Udah tak rata. Kan sing rata baé, sing kan pérot jalan. Ci, gaé-gaé, ci. Oh, kakiku tak. Nah, apa takonan ci? Yén ngidupang sepéda motor sing hidup-hidup? Aki tak ada. Ngudiang ngurusang aki. Mu motor ci da jén aki ngidang ci mulih ka Bangli. Kabut di Kintamani. Sayong. Di sayong. Mu takonang Kintamani kabutin sayong adané tu. Nah, itu bahasa Jepang. Ya, bahasa Inggris, bahasa Inggris. Bahasa Inggris, halo. Eh, gitu. Yes, no. Artiné? Klés celana. No yes. No yes. Celana klés. Bahasa Inggris. Ah, bahasa Inggris. Oke. Kalau selamat pagi bahasa Inggrisnya? Good morning. Pang cara jit sampai meju bungut itu. Mula harus kéto, yén orang good morning tamu sing ngerti harus pang mapelisutan bunguté. Kayak gitu. Selamat pagi. Good morning. Selamat pagi. Ada tamu molas bisa benyo bungut saya. Selamat pagi, good morning. Good morning. Selamat sore. Sandikala. Wéh, bahasa Bali itu bungut ki. Bahasa Bali. Cang bahasa Bali tuh. Cang bahasa Bali, ci bahasa Inggris nak ci. Kamu pong bahasa Inggris. Oke. Yén nak bajang. It is a girl. Pang sibak itu bungut itu. Ngelah ci kuluk helder. Ngelah. Bang tulang kuluk ciné ngamah tulang, ngamah tulang sibak manggo bungutné. Ha. It is a girl. Yén nak bajang. Girl. Bajang wayah. Gel, gel. Adi dua kali. Men bawayah bajang mapelui pipiné kan gel-gel adané. Baik, guys. Nyak beneh, nyak kucing bahasa Inggris, yang penting Ida dané nyak kedék suksma. Artiné? Anggon bahasa Inggris, anggon ngalih gaé. Pang nyak? Pang nyak kedék, bin mani alih, mana amplop cang. Amplopné uliang cang. Oh. Pisné celepang. Pang ada kon meli nganti saput ling pidan penyalatik saput. Yang kedék tuh kéngkén maksud pang nyak kedék? Dokter mengatakan tertawa itu sehat. Tertawa 1 menit menambah umur 2 tahun. 2 tahun. Oh. Tertawa 2 menit. Menambah umur 5 tahun. Terus tertawa. Ke Bangli apa? Jadi ke Bangli. Mendini di Arja Chandra kedék awai. Ha, ha, ha. Buduh artiné. Oh, gitu. Nah, mumpung bahasa Inggris. Hah? Mumpung bahasa Inggris. Oke. Kalau sakit bahasa Inggrisnya? The sick. Hah? The sick. Pang cara tuké suka. Kéngkén taén cing nepukin ujan lokal. Oh. Pang mapras-prisan bunguté besuye. The sick. Sakit the. The sick, misi the, misi the. Sakit panas dingin. Demam. Siasane nih. The sick, demam. Misi the lemah lengah, Ci. Sakit batuk. Dekah. The sick, demam, dekah, misi the lemah lengah, Ci. Sakit sing ngidang ubadin. Depin. Adi depin. Wah, sing dang ubatin tuh urusang. Jak tedunang banjaré nyang nyang onyang enyong anjing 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 anyong enyong anyong enyong. Gabiut kadang di sétra. Teka tukang komporé sor-sor nas jak cicet. Arta sedang ira mantuk. Metakon banjaré nyén mati golék. Jangan ngomong aja. Bungut iye. Nah, soso dulu sik. Kalau bébék bahasa Inggrisnya. Halo bébék, so. Tahu bébék? Oh, kita kituk pangsek nasi. Kalau bébék. Duck. Duck. Asal bébék, duck. Duck. Asal mesti duck ya bébék. Bébék putih. Duck white. Bébék muani. The duck man, sir. Ngejuk bébék. Dakep. Dak, dak, dak. Kan dakep. Bébék di enduté. Daki. Dak, engkén. Nah, cang metakon nah, nah, nah. Yén bébék sing ama yéh. Bedak. Bungut iye. Aduh, bahasa Bali lotok, bahasa Bali. Kalau pisang bahasa Inggrisnya. It is banana. Ulang baru kamu, baru kamu. Pisang. It is banana. Buah pisang. Banana fruit. Pohon pisang. Gedebong. Cai metakon kok punyané. Bén mani daun pisang, it is keraras. Tapi kan kéné, Pak. Kok kanti lan nas aja bahasa Inggris. Nu jambul cén besibak nih. Tapi kéné, Pak, jadi ini artinya Bali TV memang betul-betul cinta akan seni budaya Bali. Ci jak cang sebagai seniman diberikan juga tampil, artinya itu suatu kebanggaan menjadi masyarakat bisa menghibur masyarakat Bali pada umumnya. Iya. Eh, Pok, amun melajah né seken pelajahin. Oh. To bahasa sing maan pipis to. Ané maan pipis apa to? Bahasa Jepang, bahasa Inggris né seken pelajahin, pang maju pariwisata to né kéto pelajahin nembé ngangin ngauh bahasa Jepang tain cicing kéto to. Artinya cang pang mati nih mic-nya. Nah, ya ngomong kan. Oh, ngomong kan. Nyaman ci aja bensi. Nah, kau kecang, dong, kamu kau kecang lu nah. Nu hidup ya? Nu, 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 nu. Bro. Adi angklung gamelan. Arda sedang ira mantu. Angklung gamelan. Oh, inggih, Ida dané titiang sareng sami. Ngiring ambil penusangan duéné mangkin. Riantukan iriki sampun wénten bangké majujuk. Inggih, Ida dané titiang sareng sami sané wénten iriki ring Art Center. Sira ja niwikan-wikan sakti-sakti anesti aneluh anerang jana. Rarisan kawisésan dué niki sampun wénten watangan majujuk. Kilang-kileng bangkéné. Tumbén jani ada bangké kilang-kileng. Bingung bangké. Bingung bangké. Dija ada bangké? Cai. Oh, cang. Hah? Malah cang kipak-kipak, eh. Takut cang nyanan pesu cang tomplok bangké. Aduh, unduk bangké, tomplok bangké. Tapi penabuh luar biasa. Penabuh? Betawanga pragina tua. Gamelane? Angklung. Sisan ke dalam puri. Penabuh dueg. Hah? Ulian cai ngorahin tawang. Karena penabuh. Karena generasi jauh di belakang daripada saya. Ya, gue, Lin. Harusnya Anda hormatilah orang tua. Anda ada berkat siapa? Karena orang tua. Nah. Lék-lék mara tua angklung gamelan. Kadén, kadén bo mati nih. Nak mara lakar duén. Onden. Baru mara lakar. Oh. Da ketuang sing ada lakar, Dén. Masyarakat khususnya penonton masih tetap mencintai Petruk untuk tampil tawang. Nah. Cai ngorang cang bangké majujuk. Benar. Saya terima dengan lapang dada, saya tidak mau akan ngadakan kebencian atau balas dendam, tidak perlu. Nah, benar. Ini mapan ada petangtang bangké majujuk. Benar. Ini ané tampil apa nih? Bondrés inovatif Bali jani. Oh, Bondrés inovatif Bali kini ini nih. Adi ngaba bangké majujuk? Pang lengkap ida dané manonton. Oh, lengkap. Ada drama tari, ada drama gong, ada calonarang, bangké majujuk. Pang lengkap. Pang lengkap. Keliru Anda sebagai seniman. Tadi keliru. Anda figur publik. Jangan Anda itu membingungkan masyarakat. Kalau memang kita penampilan bondrés, inovatif, segalanya kita gabung, ngeleklek ngaba calonarang. Pang lengkap. Lengkap boleh, tapi jangan Anda membingungkan masyarakat. Coba tolong arahkan segi positifnya. Jangan arogan tampil. Ingatan. Cai ngorang bangké majujuk. Benar. Cang sing kénkén. Nah, itu baru. Saya terima. Nah, wagang. Penonton sané wénten wenginé mangkin, ampura nggih. Nggih. Titiang saking dumun dados pragina ten sombong ten, titiang ten mabekel sesabukan duaning wénten petangtang bangké majujuk. Titiang saking Bangli ngayah mriki nembé mangkin ten mabekel sesabukan. Oyong, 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 oyong. Sorry, sorry. Ngendah, cai kencang. Jo, mara tua dah ketuangan nah. Ah, jadi nangtang cai. Kadén ci kénkén nak tua. Umur boleh, tapi pemikiran masih generasi. Cai kénkén, ngorang bangké majujuk. Cang sing sebet. Cai, cai. Kénkén. Yén cang idih kénkén nah. Alih. Léaké mu. Cai nangtangang, apa orang ci do misi nyén ané duag misi ngeléh celana. Adi ngeléh celana. Men apa orang ci? Anesti nelu terang jana ngeléh celana. Anesti aneluh anerang jana. Apa madan kéto? Ngeléak. Ngeléak kéto ngorang, da misi ngeléh celana, betul. Cang sing kéto sing. Mumpung ada petangtang ci nah. Nggih. Dumadak, pang suéca. Ida Betara Sakti. Nu lédang kén cang pang nu idup mapan ada petangtang jani ngorang ada bangké majujuk. Cang idih kén cai. Nyén ja ada. Dong orang mara melajah. Nyén ja bisa ngeléak. Orain, mai jani. Amah I Pétruk. Cang nak bung ngiringang dané jero gedé Lempuyang né ngawag-ngawag. Nah, kalau cang kendang enak, cek adih léaké, aku udah ada léak di Badung, di Denpasar, onyang orain léaké, mai amah I Pétruk jani. Enak. Hei, orang alih léaké. Jani. Adi harus jani. Sing dadi bin mani. Adi harus jani. Hah? Adi harus jani. Bani léaké mai amuné ramé. Padahal cang majajasan adi mengundang léak. Bingung adi. Lemo tidong tuo. Mai alih jani amah I Pétruk, yén sing léak pengeng apa alih mai. Moné ramén ida dané mah jak-jak banjar dini sih. Si misi ngundang léak. Cang nak benyasan adi. Cai bas lewatan nangtang. Péh, mara cang matur kén penonton, nawegang penonton sareng sami. Titiang saking Bangli ngayah mriki ten mabekel sesabukan mareket meneng ida dané né. Jak serem penampilané. Wah, sing mabading nyén. Resem dadiné. Cai bas magenah makaé. Cai makado kénkén. Sing ngundang léak. Oh, orang bangké majujuk ada. Jak drama idupang kénkén. Hah? Drama. Drama. Oh. Mula saja drama dini suba di apa dané di Art Center ini. Dini penampilan drama. Oh. PKB bulan Juli yang lalu. Oh. Semua kabupaten ngirim drama, berarti drama masih tetap eksis, dicintai oleh masyarakat Bali, tau. Makejang. Drama gong adalah ciri khas kebudayaan Bali. Men pidan? Pidan 30 tiban dadi pemain drama. Lais tuh, aja lais. Laris peteng lemah. Men jani? Sing ada ngupah. 30 tiban lais. PKB cang sing taén ada ngorahin. Sing ja orahin cang sing ja ngigel sanget cang. Sing ngigel? Dadongné jangkutin. Nu ngidang. Adéng-adéngin. Apa ada bekelang ke dalam puri mani. Drama ranci sing ada ngalih. Hah? Memang. Kenyataannya. Saja kenyataan. Oh, pidan? Kurang lebih sekitar 15 tahunan sing ada ngalih drama nih. Oh, lian nyaman ci né lah sing nu. Mula saja. Kéto orang ci pidan. Fakta berbicara. Oh, drama sing ada ngalih. Biasa bukan rekayasa. Nyamuk lah mati. Mau berangkat. Sing ada kéto. Sing ja ulian timpal ci né telah mati, sing ada ngalih drama. Man. Drama nguluk-nguluk, sing ada ngupah, sing ada ngalih 15 tiban. Nguluk-nguluk. Hati-hati Anda berbicara. Mungkin. Cang ngidih kén cai. Tolong, sebelum kita berbicara, berpikirlah secara positif, tawang. Cang bu positif munyin cai. Positif bagi Anda, tapi negatif saya sebagai pelaku, tawang. Mula seken drama nguluk. Drama nguluk-nguluk muntu makelon ngigel ajak. Mai nih penampilan Bali kini cegek sanget ngorang drama nguluk-nguluk ah. Tolong jangan memancing emosi bagi saya, tawang. Mula seken drama nguluk-nguluk. Cang sing nyak, cang miagan. Oh, kena sini. Ulian cai mau nemunyi nih tem individu masing-masing ci jadi jak-ajak cang magocoh pang sing banjar terlibat cang sing nyak kéto, tawang. Begitu. Ci ngorang drama nguluk-nguluk. Benar. Buktiang. Engkén? Amen sing ngidang buktiang nih masyarakat penonton pencinta drama. Amen sing ngidang buktiang laporang cang. Dija nglapor? Di anu di Mores. Oh, di Flores, Flores. Sing. Nih inané di Molda. Polda. Di Polda, di Polda. Laporang cang. Drama nguluk-nguluk. Cang sing nyak main hakim sendiri. Laporang alih polisi juk cang. Ajak polisi tang-tang cai. Ida dané anggon saksi dija cang sing ngidang muktiang drama nguluk-nguluk. Hati-hati nah. Nah. Ngomong amen sing ngidang muktiang. Benar. Pang sing cang ada biar penegak hukum polisi pang nyemak. Jaga alih juk cang. Cai patuh. Cang sing melu-melu cang. Drama nguluk-nguluk. Apa buktiné? Buktiné. Da mancing emosi nah. Cang raja muda, cai tuan putri ngeroman di taman. Adi, cingakin di tamanan beliné péh liu kupu-kupu pas liwar karan pepeteng ija ada kupu-kupu. Uluk-uluk drama. Alih Flores, alih Flores. Rodane, rodane, urip. Pindah mai raja muda. Adi, di taman beliné ada telaga, péh béné liuné karena penonton masih bé orang ci. Oh. Nyak di pura ada bé anggon udang anggo kebaya. 15 tiban ci nguluk-nguluk, eh. Ada, uluk-uluk drama. Nguluk nih. Ada. Teka raja tua ciné. Paman, paman Patih Agung, ajak yo ka alasé, matiang yo. Teka patih ciné pasangné gedé majalan. Karan nutila dini dia ada candra masih alas orang ci. Ada alas misi karpet. Ada alas misi penonton li. Uluk-uluk drama. Enggang yo enggang, enggang. Alih Flores lapor aja. Ya inggih, ida dané sareng sami. Puniki sampun sisan grubug nguluk-nguluk. Melang bengong ya bengong. 15 tiban nguluk-nguluk. Ini mau tukang nguluk-nguluk sih. Doag cai. Mune ramen penontoné ngidang ngematiang pragina wayah. Jak sing ngidang ngomong cang. Pang brek kadén cang sing kemu jawaban ciné. Cang heran kén cai. Begitu. Tumben. Oh. Biasa, di mana pun pertandingan kalah menang itu biasa. Nah. Saya kalah, saya akui dengan lapang dada disaksikan oleh masyarakat penonton. Oh. Tapi saya tidak mau akan mengadakan balas dendam. Nah, pas. Benar. Tapi Anda menang, dapat dukungan, dapat respon dari penonton. Benar. Jangan sombong. Mungkin. Kemenangan Anda di mata saya kecil. Drama nguluk-nguluk. Nah. Aget sing ada batako dini. Yén ada batako bungut ciné kedua misi batako tau. Dia ke Polres ngelapor. Men? Oh, polisi abes. Polisi abes. Nih di Kota Denpasar nih. Be, Poltabes, Yan. Mara menang, mara menang makaalokan munyin ciné. Poltabes. Orang Poltabes, abes. Cang orang ke Flores. Dia ja kéto. Ini kan lais drama tuh. Cang yakin. Pasti lais. PKB bulan yang lalu penampilan. Mungkin berikutnya 2016 PKB pasti drama gong akan tampil. Lais. Drama gong tetap eksis. Pasti laris. Cang yakin. Men di laris itu nih hidup ci, Truk. Nah. Petakon ci. Kayang lais boya di dalam puri. Nyén ajak ngigel. Eh, Yan. To ada nasi bin telung kotak. Ah, to. To cang lah dumané. Kena ciné? Ya lah cai jang amah nah. Man? Da cang kénéanga dini nah. Jak bener kemu lakuan ci, cang kija sing ngidang berkutik tawang. Yang kéto carané pelih bener. Benar, dini kan nu kesempatan, nu hidup nih begini ya. Nih, nih. Bani begitu di Déwa Hyang, inggih nah ngomong. Dija? Di dalam puri. Dalam puri. Dalam puri? Oh. Sing taén kemu? Cang ba taén kemu. Man. Adi bisa ci dini? Eh, tolak ke di dalam puri. Adi tolak. Adi bisa tolak. Apa sebab? Oh. Di dalam puri sedang direnovasi. Ada. Kadang ai pempek. Man, man, dana bansos itu. Dok kéto angon naké. Ya. Jani kéngkén. Do, naké kéto. Iraga sebagai seniman, figur publik, menghibur. Menghibur. Jangan kita, jangan kita saling menghina. Mari kita turun ke bawah mengadakan pembinaan benahné. Jangan saling pukul. Turun ke bawah. Mari kita rangkul mereka. Jangan kita saling paksa. Lebih baik kita perkosa. Gantung, gantung. Kéné baong sekok nénénané. Perkosa. Tidong tua imang ke dalam puri perkosa, cai. Perkosa. Jelek, negatif, kriminal, wanita jadi korban. Jelek, kriminal, bener. Wanita korban. Oh. Cai ngelah hitungané. Oh. Maksudnya kéngkén? Da cang, biar tua tetap masih jiwa muda. Hah? Bukan apa yang kita perkosa. Apa? Yang perkosa? Masyarakat kita perkosa. Apanya? Satu, kebodohan, kemunduran, keterbelakangannya kita perkosa. Jangan sampai ditipu oleh kepentingan individu masing-masing, bangsa cai. Jatiné, yén ci pang sing raga saling kéné né, ajak lu raga ada memarekan mamajak dija, penting né. Ini di puri, Puri Dur Mengalo. Dija? Puri Dur Mengalo. Nah, né mula jelema nguluk-nguluk né. Apa napi ada dané penonton niki cang nguluk-nguluk niki. Karan Body Art Center Dur Mengalo. Wah! Amah kang ibuné ya. Orang. Bangka cai. Oke, oke, Kak. Iya, saya pantai-pantai. Amoné lingané ngalih. Ini dong. Cang orang nguluk-nguluk. Nguluk-nguluk, engkén. Yo, nguluk-nguluk lo. Engkén, lo. Mana? Jani dija ada né. Di Mengalo. Karan Body Art Center Dur Mengalo orang. Wé, moné lingané ci ngalih pesilih. Di satua, di satua. Aduh, ngomong kéto mara. Né dadong koordinator né, mang satua. Oh. Dadong uluk-uluk né. Dadong. Eh. Jangan undang ngomong ci dadong. Mengalo. Sing kéto, Truk. Satuané di dija mara orang ci? Dur Mengalo. Dur Mengalo, Ida Sang Prabu Brajanata. Oh, Sang Prabu di Tabanan Bajranata. Adi di Tabanan. Men Bajra. Di Dur Mengalo. Dur Mengalo. Dan Sang Pabruné, Prabu. Prabu. Oh, Sang Prabuné. Brajanata. Brajanata. Mengkéto. Né satua sing nguluk-nguluk. Cing dayan sini. Nak tua ngumpanin ngelek-lek, anak muda jangan terlalu egois, tawang. Umpanin cepok, seret, nemblas, badak, nes. Mapan rajan cai nak sungkan-sungkanan. Maksud? Lakar nyarengin swayambara. Bener, Cok. Oh. Lakar milu sayembara, rajan cai sungkan. Sungkan. Sungkan, alias resik. Ida Sang Prabu Brajanata sungkan. Sungkan. Punapi mangkin undangan swayambara ring Puri Suryantara ten nyarengin. Eh, matur mlaku Puri. Mo? Jani kéné caran. Lan hitungan, di puri. Di puri, tunas. Apa aja pangandikan Ida né? Bener tunas ledang Ida. Tunas ledang Ida né. Bakal cang matur. Pokoknya dong, siang terus berangkat mewakili. Oke, dan apa aja titah Ida Anaké Agung gitu margi. Nggih, durus-durus mangda sami mamargi sayembara durus tangkil ring Ida Sang Prabu.